Zehra, Muhsin'le evliliğini Supi'ye duyurduğu halde umduğunun aksine olarak Supi'de hiçbir etki, hiçbir kızgınlık oluşmadı. Zehra hala Supi'nin rakipliğinin coşmasını bekleyip durmaktaydı. Supi ise aldığı habere kayıtsızca bir omuz silkmekteydi. O, Ürani'si ile zevk ve eğlenceye dalmış idi. Ürani yaşayışını, alemini değiştirince sanki ahlakını da değiştirmiş idi. Önceleri harcamaya düşkün iken şimdi sanki tutumlu olmuştu. Önceleri haftada bir moda değiştirmekteyken şimdi giysi konusunda çok yetilgen olmuştu. Supi'den bıkmış, soğumaya başlamış iken şimdi onu sevmekteydi. Yaşam sevincinden, gençliği gelişmekteydi. Moda değiştiriyor gibi ayda bir dost değiştirmekten kendisine usanç gelmişti. Düşkünü olmasa bile artık Supi'de karar kılmaya karar vermişti. Supi, Ürani'yi büsbütün kendinin olarak her zaman eli altında bulmaktan neşelenmekteydi. Nisan ortaları olmuş, çok eğlenceli mehtaplar baş göstermiş idi. Artık martı gibi denizler üzerinde, pertevler içinde, ahenkler cümbüşlerle gece yarılarına kadar fıkırdayıp şakırdarlar idi. Ürani'nin şakraklığı daha çok artmış idi. Hele bir cumartesi gecesiydi ki bir kusursuz saz takımı zevk artıran uyumla 10-15 sandal ve kayık halkını başına toplayarak pazar başının önünde durmuş Hüseyin'i faslı yapmaktaydı. Pazar başında da doğrusu Tatyos'un takımı uyumlu seslendirmekteydi. Supi ile Ürale bir sandal içinde yan yana birbirine yaslanarak şöyle biraz açıkta durmuşlar idi. Takım hüsnünde varken bu Ababü Tab'ın şarkısını okumaktaydı. Ürani güfteden hiçbir şey anlamadığı halde besteye hayran olmaktaydı. Çal sen de mutrip çengü rebabın, seyir eyle oyunun gel peturnabın. Nakaratına bir de oynak zil karışmaktaydı. Pazar başında havailer havlanmakta, çanak mehtapları yakılmakta, aracıyı fişekleri patlatmaktaydı. Sandalların kimisi içiyor, kimisi bağırıyor. Öteden of oflar, beriden keman yaseydiler, şuradan nurollar, öte taraftan naralar. Sütlüce'ye doğru azakta bir sandaldan bir hazin mandolin sesi gelmekteydi. Ay, Yüce tepesinden 5-10 mızrak boyu yükselmiş, çevresine hafif beyaz bulut parçacıkları üşüşmüştü. Hava hemen duyumsanamayacak derecede devingen, deniz de o oranda dalgalıydı. Şu hafif dalgalanmalar gümüş servi içinde sanki altın balık yavruları gibi görünmekteydi. Supi kendinde olmayarak Zehra'yı anımsamış idi. Anısını yenileyen şey büyük olasılıkla şu mehtap alemi olmuştu. Zehra ile Kefeli köyündeki yalı penceresinde otururken bunun gibi ve belki bundan neşeli, bundan kalabalık mehtapçılar gözlerinin önünden akıp geçmiş idi. O zaman ile bu zaman arasında ne kadar büyük fark vardı. O zaman yanında cisminin namusundan söz edilmeye yakışır bir Zehra bulunuyor idi. Oysa ki şimdi o makamı ile paralık bir aşifte işgal etmekteydi. O zaman bir şefkatli annenin, ah zavallı anne, çaresiz Münire, koruma kanadı sürekli biçimde başının üzerine gerilmiş dururdu. Şimdi ise heyhat, her türlü korumadan yoksun idi. Acaba Münire şimdi ne haldeydi? Yalnız başına çaresiz ne yapıyor idi? Of of! Supi annesini düşündüğü sırada gözlerinde yaşlar birikmekteydi. Gariptir ki annesini şu anımsaması birinci defaydı. Şimdiye kadar Münire'nin hayali gözünün önüne hiç gelmiş değildi. Zavallı anacığının bu yaşta tek başına kim bilir kimlere avuç açtığını göz önüne getirmekteydi. Vicdanından utanmaya başladı. Yanı başında kendisine gülmeler bezemekte olan Ürani'ye nefret eden bir gözle bakmaktaydı. Şu cılız, şu soluk, şu çirkin çirkef için mi bu kadar fedakarlığı gözüne aldığını nefsine sormaktaydı. Sevgi ha! Ne iğrenç düşünce, ne iğrenç düşünce. Şu kahveyi hemen tutup denize atmayı istemekteydi. Hele Ürani, Supi'ye yaslanarak ellerine aldığı zaman sanki damarlarında bir ölüm soğukluğu dolaştı. Tüyleri ürperdi. Elini hızla çekip kurtardı. Bırak! Ürani son derece şaşkınlıkla Supi'ye bakmaktaydı. Supi değişmiş idi. Ürani sanki ürktü. Ne var? Supi kulağına baykuş sesi gibi gelen şu sesi boğmak için elini Ürani'nin ağzına kapadı. Ürani korkarak susmuş, Supi'ye çekingen bakışlarla bakmaktaydı. Supi sandalı sahile yanaştırarak içinden atladı. Aldı yürüdü gitti. Ürani olduğu yerde donmuş kalmış idi. Supi hayaletten kaçıyormuş gibi gitmekteydi. Sanki arkasından bir pençe uzanacakmış da boğazına takılacakmış gibi ürkmekteydi. Peşine her nefeste büyük bir canavar düşmüş gibi yürek çarpıntısı içinde adımlarını sıklaştırmaktaydı. Bu korkunun kalbine birdenbire nasıl düştüğünü bir türlü bulamıyor idi. Sanki Ürani peşinden gidiyor gibi gelmekteydi.
Düşünüyor idi ki işte Ürani'den nefret etmekteydi. Yani sevmiyor idi. Ya şimdiye kadar sevmediği bir vücuda nasıl asılıp kalmış idi? Niçin? Niçin? Sırrı Cemal'i, çaresiz Sırrı Cemal'i niçin feda etmiş idi? Zavallı Sırrı Cemal. Şimdi kim bilir ne kadar azap çekmekteydi. Kim bilir kendisine ne kadar lanet okumakta ve olasılık kendisini kim bilir nasıl bir ümit içine gözlemekteydi. Sırrı Cemal'in sonunun kötülüğüne Supi henüz bilgili değildi. Zehra'yı Sırrı Cemal için feda etmişti. Sırrı Cemal'i kim için feda etmişti? Herkesin malı bir pis karı için. Ah, karı ha. Kas katı kalasıca. Annesini ise hepsi için terk etmişti. Parçalanası baş. Supi yeni mahalle iflana geçmiş, Sarıyer çarşısına varmış idi. Biraz daha gidip sağa kıvrılarak dere boyunca çıkmaya başlamış idi. Nereye gittiğinden haberi olmadan yürümekteydi. Başına gelen felaketleri düşünmekteydi. Elinden mağaza çıkmış, olanca parası Ürani uğruna tükenmeye yüz tutmuş, ümidi yok gitmiş idi. Elinden kalan paraları da yedikten sonra Ürani kendisine bir tekme vurarak kapı dışarı edecek idi. O halde Supi yaşamının bundan ötesinde tam bir karanlık görerek korkmaktaydı. O karanlık alanı aydınlatmaya boşuna çalışmaktaydı. Haydi kendisi daha önce davranarak Ürani'ye bir tekme vurup başından atsın. Sonra ne yapacak idi? Elinde bir 150 lira kadar para ile birkaç liralık gelir var idi. Ancak şimdiye kadar alışkın olduğu yaşayış ölçüsüne şu kadar bir servet bir türlü uymuyor idi. Hele elindeki paraya hiç güvenmemekteydi. Çünkü o kadarcık bir para az zaman içinde su gibi akıp gidecek idi. Supi'nin bakışında 100 liranın, 200 liranın hiç önemi yok idi. Hazır paranın yararı olmayacağını denemişti. Bu halde elinde kala kala 4 lira kadar bir gelir kalmaktaydı. Bu kadarcık bir para ise annesiyle birlikte yaşamak için kuşkusuz yeterli değildi. Üstelik 15-20 lirayı bile yeterli görmemekteydi. İleride para kazanmak için hiçbir ümidi de yok idi. Çünkü bunun için elde bir sermaye gerektiği olduğu halde kendisi ondan yoksun idi. Hiçbir iş tutamayacak idi. Sırrı Cemal'e dönmek de mümkün değildi. Çünkü buna utanmaktaydı. Ondan başka bu kadar servetle Sırrı Cemal de mutlu olmayacak idi. Zehra ise artık elden büsbütün çıkmış demek idi. Ah ya evladı. Kuşkusuz şimdi dünyaya gelmiştir. Evlat. Su bir evladın aklına getirdiği zaman içi titredi. Evlat. Ne tatlı hayal. Ah evladını da feda etmiş idi. Ancak bu fedakarlıklar kimin için? Supi şu soruyu tekrar tekrar kişiliğine sormaktaydı. Sordukça Ürani'ye karşı öfkesi, nefreti artmaktaydı. Supi hala her tarafı karanlık görmekteydi. Bu çekişmeden, bu acıdan, bu ümitsiz yaşamdan kurtulmak için yalnız bir çözüm görmekteydi. İntihar. Ancak bu düşünce aklına geldiği zaman tüyleri ürperdi. İçine bir soğukluk düştü. Sanki ölüm karşısına geçmiş de çukur gözleriyle kendisine bakıyor gibi gelmekteydi. Hızla gerisin geriye dönüp yine geldiği tarafa doğru inmeye başladı. Ölümden korkmakta, intihar içinde yüreğinde kuvvet ve cesaret bulamamaktaydı. Ölmek o kadar kolay bir şey görünmüyor idi. Deniz kenarına kadar geldi. Bir süre orada denizdeki uyuma kulak verdi. Titrek sesli bir kemanın uzaktan uzağa sesi gelmekte, bir davudi, bir sesi neşeli bir taksim etmekteydi. Ay, hemen başucuna yaklaşmış, gökyüzündeki beyaz bulutçuklar hafif bir sigara dumanı haline gelmişler idi. Gümüş servi daha çok parlak, hava daha çok sakin idi. Neşeler çok kızışmış idi. Su bir hayıflandı ve keder gösterir yolda bir gülümsemeden sonra yürümeye başladı. Sahil boyunca gitmekteydi. Haberi olmadan denize düşüverip gebermeyi arzu ediyor idi. Ancak denize bir adım daha yaklaşmaktan sakınmaktaydı. Supi doğru düşünebilseydi öyle sandığı gibi iş işten geçmiş olduğunu, kurtulmak için zamanın hala uygun bulunduğunu, intihara filan hiç lüzum görülmeyeceğini bulup kestirebilecek idi. Ancak o yargısını pek yanlış yürütmekteydi. Supi düşüncelerine dalmış yol boyunca gezinmekte olan halkın arasından geçip gitmekteydi. Çevresinde geçen olayların hiçbirisinden haberi olmadığı halde büyükleri çayırına kadar gelmiş idi. Bu durumunu görenler kendisini hasta sanmaktaydılar. Çayırı boydan boya yürümeye başladı. Amacı sabaha kadar dolaşmak idi. Ürani'nin yanına dönmekten çok ürkmekteydi. Bahçeköy Caddesi üzerinde bir hayli gitti. Ne yapmalı, ne yapmalı, ne yapmanın gerektiğini bir türlü bulamıyor idi. Ürani'den vazgeçmek zorunluydu. Ancak diğer zararların giderilmesi, fanilerin telafisi mümkün görünmüyor idi. Supi gerisin geri döndü. Sete kadar gelerek orada biraz durdu. Saat 6'ya yaklaşmış, ay başucunu atlayıp oldukça da incelmiş idi. Ortalıkta
Ses seda kesilmiş idi. Yalnızca uzaklarda bir ishak kuşu kesik kesik ezgilerle ötmekteydi. Şu dolaşma Supi'nin sinirlerini yatıştırmış, belleğini rahatlandırmış idi. Şimdi daha rahatça düşünmeye başlamıştı. Daha ilk iyi düşünüşte hesabının pek yanlış olduğunu anladı. Dünyada yaşayış neden oluşuyor idi? Bu genç yaşında da zevk ve eğlence sürmedikten sonra niçin dünyaya gelmeliydi? Ayıplayacaklarmış. Adam sen de. Şu zevk ve eğlence ne kadar geçici olsa yine dünya yorgunluklarından iyiydi. Sophie'nin duyguları yine Ürani'nin yanına dönmüş idi. Zaten akşamki duygu değişikliğinin nedeni hala keşfedememiş idi. Zavallı kız beni o kadar sevdiği halde akşam zavallını acımasız biçimde terk edip yalnız başına bırakmışım. Şimdi kızcağız kim bilir ne acılar ne işkenceler çekiyor idi. Bu kaygı ile hemen olduğu yerden harekete başladı. Sıkı yürüyüşle eve kadar geldi. Kapıyı çaldı, çaldı. İçeriden bir ses çıkmadı. Bir süre daha beklediği halde kapı açılmadı. Çaresiz sabahı beklemek zorunda kaldı. Bir kere daha karakolun önünden geçmekten sakınmaktaydı. Bu sefer mezar burnuna doğru ağır ağır yürümeye başladı. Davranışlarına hak vermekteydi. Şu genç yaşında ölüp giderse ne anadan ne evlattan hiçbir yarar gelmeyeceğini, vücudu sağ olduktan sonra ortaya 5-10 evlat çıkarmak mümkün olduğunu, doğrusu şu kısa ömrün öyle uzun uzadıysa uğraşmalara ve yorgunluklara dayanamayacağını, ortada bir kötülük var ise başlıca nedeninin annesi olduğundan sorumlusu da o olacağı ve bu nedenle o yönden de vicdanı emin ve rahat bulunduğunu ve çünkü kabahatlerinin ceza çekmesi gerektiğini, annesi acı çekiyor ise kuşkusuz işlediğinin cezasını çekeceğini düşünmekte, bu yargıların sonucu hep Ürani'nin yanından çıkmaktaydı. Sevmek, sevilmek, işte şu dünyada insanın biraz yüzünü güldüren mutluluk bu nimetten oluşuyor idi. Ürani'nin kendisini sevmekte olduğunu sanmakta kendisini haklı buluyor idi. Kendisi ise işte görüyor ve hükmediyordu ki Ürani'yi seviyor idi. Supi değişik ve birbirine çeken duygular arasında adam akıllı bir kıyaslama yapıp duygularına uygun bir ak bulmakta güçsüz kalıyordu. Şu güçsüzlüğü olmasaydı Ürani'ye karşı olan duygularının sanki cinsel bir zorlamadan oluştuğunu iyice anlayabilirdi. Ancak şu zorunluluğun sürüklemeleri gizliden gizliye etkisini göstermekte olduğu için Supi onun farkında olamıyor, yalnızca o dürtmenin arzusuna körü körüne uyuyor idi. Rıhtım kenarında gezinmeye başladı. Gecenin serinliği belleğine açıklık vermiş, duygularının köpürmesini tamamıyla yatıştırmış idi. Ancak yorgunluktan da gücü kuvveti kesilmiş idi. Yorgunluğunu daha yeni hissetmekteydi. Yeniden döndü. Evin kapısını bu kez hızlıca çaldı. Hele hizmetçi karı yorgunluktan ileri gelen derin uykudan uyanmış, homurdanarak, gözlerini ovuşturarak gelmiş kapıyı açmıştı. Karının bakışları, gecenin bu saatinde insanı rahat uykusu arasında rahatsız etmek eşeklik değil mi? Kavramını anlatmaktaydı. Supi o anlamlara hiç önem vermeksizin doğruca yatak odasına çıktı. Ürani açık saçık bir durumda rahat rahat uyumaktaydı. 2-3 hafta sonu bu macerayı ikisi de unutmuş gitmişler, zevk ve eğlenceye dalmışlar idi. Mayıs çok güzel havalarla başlamış idi. Ancak hiçbir dalda uzun uzadıya konup kalmaya alışmamış olan Ürani artık bu yaşayıştan da bıkmaya başlamış idi. Hayallerini birer birer gerçek alanına çıkarıp her birinden birer parça tat aldıktan sonra neşeli duygularına bir gevşeklik yayılmıştı. Hele Mayıs sonlarında evden dışarı çıkmaya bile gönlünde bir istek görmemekteydi. Küçük yaştan beri almış olduğu debdebeli, görkemli, parlak, uçarı yaşamına geri dönmek için can atmaktaydı. Subi hakkında içinde köklü olan gezi nefret gün geçtikçe baş kaldırmaktaydı. Subi'nin yantaklanmalarını pek soğuk, pek çekilmez görmeye başlamış idi. Subi'nin kesesi gittikçe hafiflemekteydi. İşte Subi arzu olunan sona yaklaştırılmış, baştan sağmak zamanı gelmiş idi. Ancak elinde kalan gelirini de silip süpürmek için biraz daha dişini sıkması gerekmekteydi. Ürani yine zevk ve eğlenceye başladı. Hemen haftada bir moda değiştirmek, hiçbir tat almadığı halde sık sık gezintilere çıkıp çok masraf ettirmek, evin döşemesine ve süsüne özen göstermek yolunda Supi'yi zarara sokmaya çalışmaktaydı. Supi bu masrafları belki de büyük bir memnunlukla yerine getirmekteydi. Ürani'nin bir gülücüğü, bir Supi'si kaybedilen her şeyin yerini tutmaktaydı. Hazır parası 40-50 liraya düşmüş idi. Bunun da bir aya dayanamayacağı açık idi. Supi uzun uzadıya düşünmeye gerek görmeksizin Tophane'de 2 lira gelir getirir bir dükkanı satmaya karar verdi. 15-20 gün içinde gerekli işlemleri yerine getirerek dükkanı bir kadına kesin satış ile sattı. Eline bir 400 lira kadar geçmiş idi. Ülane çoktan beri bir madalyon ile bir küpeyi istemekteydi. 1-2 gün sonra birlikte İstanbul Kuyumcular Çarşısı'na indiler. 2-3 saat araştırmadan sonra 160 liraya bir çift küpe ile
48,5 liraya bir madalyon alındı. Hazır çarşıya gelmişlerken bazı şeyler de aldılar. Bu bazı şeyler Supi'ye 16 liraya mal olmuş ve ancak artık Ürani'de de memnun olmuş idi. Bu bazı şeyler Supi'ye 16 liraya mal olmuş ve ancak artık Ürani'de memnun olmuş idi. Supi'yi sevinciyle ve neşesiyle kuşatmakta, Supi de bu ilgilerle sanki taze yaşam bulmaktaydı. Derviş sokağının havası Ürani'nin kişiliğine dokunmaktaydı. Şöyle geniş bir yerde büyüyecek bir daire tutulması düşüncesini ileri sürmekteydi. Hazır şu sırada evler boş iken istenildiği gibi bir daire bulunacağı umulmaktaydı. Yine bir gün ikisi birlikte İstanbul'a indiler. Beyoğlu'nda ev ev dolaşmaya başladılar. Ürani bir türlü ev beğenmiyor idi. Kimisinin manzarası hoşa gitmiyor, kimisi dar, kimisinin tavanı alçak, kimisinin salonu küçük, kimisi loş. Hele caddeye yakın bir yerde bir evin dairesini beğendi. Pazarlığı balık pazarında bir sarraf ile edilecek idi. Bugün geçmiş olduğundan bu işi yarına bırakarak Büyükdere'ye döndüler. Ertesi gün Supi İstanbul'da balık pazarına o sarraf ile pazarlığa girişti. Herif 2 oda bir salondan ibaret olan bu daire için yıllık 160 lira istemekteydi. 144'e karar kıldı. Bundan aşağı olanı yok. Hem bir yıllık kirayı birden istiyordu. Supi kabul etmek zorunda kaldı. Kontrat yazıldı ve imza olundu. Noterce de onaylandı ve karşılıklı alınıp verildi. Supi 144 lirayı saydı. Ancak yüreği sızlamadı değil. Ama ne yapsın? Sarraf bir türlü 6 aylık kontrata razı olmamıştı. Bu evlerin yıllığı ile 6 aylığı kiracı farklı değil ki. Ürani'nin memnuniyetine son yok idi. Ancak Supi şu 5-10 gün içinde 400 lira kadar harcamış, geliri de azalmış idi. Supi biraz düşünmeye başladı. Ancak ne yararı var? Adam sende. Ürani'nin gülümsemeleri bak ne kadar bol. Haziran ortalarında Supi'nin olanca parası 5-10 liradan ibaret kalmış, kendisini düşünmek almış idi. Ancak Ürani'nin istediklerini yerine getirmek ve memnun etmek de mümkün değildi. Elinde emlak olarak Varakçı Hanı'nda 2 oda kalmıştı. Bunları da bir kelepirciye sattı. Bu para ile Eylül başlarına kadar kıt kanaat geçindiler. Artık soğuklar başlamış idi. Derviş sokağındaki evin eşyalarıyla Büyükdere'deki eşyaya bazı eklemeler yaparak yeni daireyi döşediler, dayadılar. Ancak Supi'nin de elinde avucunda bir şey kalmamıştı. Ürani'nin sığıntısı biçiminde yaşamaya başlamış idi. Ürani işi bu sonuca getirince Supi'ye karşı beslemekte olduğu nankörce duyguları artık ortaya vurmuş idi. Her davranışıyla, her sözüyle Supi'yi kırmaya başlamış idi. Supi bu eziyetlere, bu kışkırtmalara dayanmaktan tat almaktaydı. Hatta bir gün Supi'nin yatak içinde miskin miskin sağdan sola dönüp durmasına Ürani öfkeden boğulmaktaydı. Kolundan tutup çekerek kaldırmaya çalıştı. Supi'nin canı hiç kalkmak istemiyor idi. Adam bırak beni, bırak. Daha ne zamana kadar böyle tembel tembel yatıp durmalı? Artık bıkılmış, usanılmış idi. Supi yalvaran gözlerini Ürani'ye dikmiş, üzgün üzgün bakmaktaydı. Ürani bu bakışlardan daha çok usanmaktaydı. Hemen Supi'yi silkip yere düşürerek ayağı ile çiğnemeye, elleriyle de vurmaya başladı. Supi son derece kendini alçaltarak Ürani'nin öfkesini yatıştırmaya uğraşmaktaydı. Sus bire Baykusi sus, geber, geber. Bu olay sık sık yenilenmekteydi. Ürani işini daha ileri götürmüş idi. Birkaç defa Supi biraz sokağa çıkıp da geri döndüğü zaman kapıyı açtırmak konusunda pek çok güçlüğe uğramış idi. Hele bir gece yine kendini içeri aldırmak için yalvarmaya başladığı zaman hizmetçi karı madamın yanında bir erkek bulunduğu için kendisini bu gece kabul edemeyeceğini söylemişti. Supi bir türlü buna inanamıyor, bir türlü çekip gitmiyor idi. Sonunda Ürani son derece öfkeyle gelerek Supi'yi kolundan yakalamış, sürükler gibi çekip götürerek odada kanepenin üstüne boylu boyuna uzanmış olan bir adamı göstermiş idi. Supi'nin rengi akmış, siniri köpürmeye başlamış idi. Ürani ellerini iki böğrüne dayayarak Supi'ye öfkeyle bakmakta ve bakışlarıyla işte şimdi inandın mı kavramını anlatmaktaydı. Supi tersine persine dönüp gitmiş idi. Ertesi gün akşama doğru Supi yine geldi. Ancak bu kez kesin olarak kovuldu. Bir daha gelirse polise verileceği konusunda uyarıldı. Supi bir iki defa daha denedi. Ancak Ürani kararından kararlı görünmüş idi. Çünkü yeni bir dost bulmuş idi. Supi sokak ortasında yersiz yursuz kalmış idi. Cebindeki olanca parası topu topu 826 kuruş 30 paradan oluşuyor idi. Bir iki gecedir otellerde barınmakta idiyse geri kalan parası kendisini uzun süre barındırıp doyuramayacağını pek güzel bilip görmekteydi. Şu dargınlık Supi'ye her şeyden önce annesini anımsattı. Hemen hocabaşıya koştu. Heyhat! Zehra, Muhsin'e varıp da Münir'i yalnız başına bıraktığı zamandan beri çaresiz kadın
Yalnız başına borç harç yaşayabilmiş ise de borçlarının birikmesi üzerine alacaklıların sıkıştırmaları büyük bir şiddetle baş göstermiş ve kadıncağız bu baskıları giderip yatıştırmaya güç bulamayıp sonunda şuna buna avuç açmak alçalmasına ve yalan söylemeye kadar zorunlu olmuş idi. Konu komşu Supi'ye bu macerayı ayrıntılarıyla anlattılar. Annesinin şimdi yersiz yursuzlar alayına karışmış olduğunu ve kim bilir nerede ve ne durumda bulunduğunu büyük bir üzüntüyle haber verdiler. İşte bu olay yaşamı için ikinci bir ölüm darbesi demek olduğu halde Supi ondan bile etkilenmedi. Sanki kalp katılaşmış, duyguları kaşarlanmış idi. Komşuların üzüntülerine bir omuz silkmekle karşılık vererek dönmüş idi. Sirkeci'de bir otelde geceliği 4 kuruş olmak üzere bir yatak kiraladı. Bu otelin yanı başındaki pis ahçı dükkanından da karın doyurmaya başladı. Daracık, hava almaz, güneş görmez, rutubetli, mundar, örümcekli, alçak tavanlı bir oda içinde, paslı, kırık bir demir karyolu üzerinde, katı bir ot minder ile incecik bir yün şiltenin kirli bir çarşafa örtülüp bir tane yün yastık ve bir pis yorganla gizlenmiş olmasına oluşmuş yatağa içine girip de bu durumuyla geçmişini karşılaştırmaya başladığı zaman Supi'nin ağlayacağı gelmekteydi. Odada bir eski masa üstünde bir şişe şamdan ile ağzı kırık sürahi, çatlak bir bardak ve bir iki havludan bir de arkalı iskemleden başka eşya adına hiçbir şey mevcut değildi. Üstelik odanın tek bir pencereciğinde perde filan yok idi. Bu pencere yan taraftaki ahçı salışının kirli dam ardından başka hiçbir tarafı gördüğü yok idi. Sophie şu yoksul yaşamı içinde bile Ürani'yi bir türlü aklından çıkaramıyor idi. Hemen her gün sabahtan akşama ve gece yarılarına kadar Beyoğlu caddelerinde serseri gibi dolaşmakta, Ürani'ye şöyle sokakta rastlasa bile bir kere saymaktaydı. Ürani'nin evinin semtine pek de yaklaşmaktan sakınmaktaydı. Şayet karı şu gezintilerini sezer de üzülür diye hükmetmekteydi. Ancak sanki hiç sokağa çıkmıyormuş gibi hiçbir tarafta görünmüyordu. Supi, Maryonka'ya başvurduğu halde onun tarafından da iyi karşılanmamış, Ürani hakkında açık ve inandırıcı bir yanıt alamamış idi. Supi pek öyle savurganlığı gözüne aldıramıyordu. Masrafta, tutumluluğa fazlasıyla uymaktaydı. Böyleyken kesinlikle Ürani'ye rastlamama ümidiyle bir iki gece Kongordia'ya, Verdi'ye, Kristal'e filana başvurmak yolunda bir fedakarlıktan kendisini almamış idi. Sanki Ürani yer yarılmış da yere geçmiş, sıra kadem basmış idi. Ürani'yi arayıp da bulamadıkça Supi'nin özlemi artmakta, özlemi arttıkça aramalara kızgınlık vermekteydi. Üstü başı henüz temiz ve üzgün idi. Gözünden tek gözlüğü de henüz çıkarmamış idi. İçinde panilası yağlanmış, frenk gömleği kirlenmiş ise de bunlar dış kıllığının içinde dikkatli bakışlardan tamamıyla gizli kalmaktaydı. Şu yalancı kıyafet altında aç bir mide, yoksul bir ömür saklı bulunduğu halde hala birçok kadın Supi'ye güler yüz gösterip durmaktaydı. Supi bir iki defa bunların cazibesine tutulmuş, aklı başına geldiği yani cebine el atıp da servetinin miktarını yokladığı zaman eyvah demiş idi. Eyvah kaç para eder? Cebindeki tek parası 210 kuruştan ibaret kalmış idi. Supi bu parayı günlere bölmekteydi. 4 kuruş otel, gün başına 3'erden 6 kuruşluk yemek, etti 10 kuruş. Ya tütün, ya çamaşır parası, ya tıraş, ya hamam. Supi gereksinimlerini sayıp döktükçe aklı başından çıkacak sanmaktaydı. Günde en aşağı 10 kuruş masrafı var idi. Ki serveti bu masrafa ancak 20 gün yetecek idi. Ah, tutun gerekli tutun. Birinci derecede tütünden vazgeçmeli. Supi başladığı bu işte başarılı olmaktan ümidini kesti. Birkaç günlük deneme üzerine tutum tütünden başka bir masrafta aramaya karar verdi. Fazla gelen tıraş parasıydı. Tıraştan vazgeçti. Sonra otel parası çok geldi. Tavuk pazarında Arnavut Hanı'nda ayda 3 mecidiyeye bir oda kiraladı. Gündüzleri ekmek peynirle getirmeye karar verdi. Böyleyken bu tasarruf edilen parayı çok ucuz cinsinden bir şilte ve bir yorgan ile maşrafa, şamdan gibi eşyaya harcamak zorunda kaldı. Bundan böyle masrafı 5 kuruş 30 para etmiş idi. Ki bu masrafla bolluk içinde 20 gün kadar yaşayacağını aklı kesmiş idi. Hem mumdan tasarruf etmek hem geceleri zaman geçirmek için hanın altındaki kahvede oturmaya, orada ötekiyle berikiyle dostluk oluşturmaya başlamış idi. Bu sayede bekar dostlarının 2-3'üyle ortaklaşa olarak karın doyurmak yolunu bulmuş ve bu biçimde gündelik harcamalarını birdenbire 3 kuruşa indirmiş idi. Supi şu tasarruftan memnun olmaktaydı. Onun hesabına göre yaşamak herhalde yaşamaktır. Yoksul ise de yaşıyor idi ya. Dünyadan ümidini kesmiş değildi. Ürani'den bile ümit kesmiş değildi. Zihninde birçok plan kurmaktaydı. Gah eline bir piyangodan 5-6 bin lira geçtiğini, bu parayla bir gelir elde ettiğini, sonra hemen Ürani'yi çekip yanına aldığını, gah Ürani kendisini arayıp bularak ahdilediğini,
Kendisinin de o affı esirgemeyerek yaşamaya tekrar başladıklarını, bilmem ne olduğunu düşünmekte, bu hayal kurmalardan gerçekmiş gibi zevk ve tat almaktaydı. Beyoğlu'ndan da bir türlü vazgeçemiyor idi. Mutlaka Ürani'yi bir kere olsun görmek kendisi için zorunlu bir gereksinim durumuna gelmiş idi. Arnavuthan'ına yerleşeli 40 gün olmuş, parası 4,5 milyaraya inmiş idi. Supi hala üzgün değildi. Hala olağanüstü bir rastlantı bekliyordu. Ancak günler geçip gittiği halde hiçbir olağanüstü durum ortaya çıkmamaktaydı. Supi artık Han'da da barınamayacak idi. Ancak aklına borçlanma geldi. Ancak kime başvuracak idi? Bir halde düşündükten sonra gerek kendisinin gerek kayınpederin dostlarından olan tüccardan Salih Efendi'ye başvurmaya karar verdi. Ancak bu başvurudan hiçbir ümidi yok idi. Sanki gönülsüz gitmekteydi. Salih Efendi'nin mağazasına yaklaştıkça kendisini bir utanç almakta, ümidi gittikçe zayıflamaktaydı. Mağazanın kapısından birdenbire geriye döndü. Bir ayıp işlemiş de ayıplayan gözlerden kaçıyormuş gibi tenha sokaklara saparak gitmekteydi. Salih Efendi kendisini ne gözle görecek idi? İşte çapkın serserilerden birisi de kendisiydi. Salih'e ne güvence ne karşılık gösterecek idi? Elinde avucunda nesi var nesi yok hepsini harcamış tüketmiş gitmiş idi. Güvencesiz alınacak para ise hemen hemen bir sadaka demek idi. Supi alçalmanın bu derecesini arına sığdıramıyor idi. Dilenmek. Ancak ondan sonra Ürani'nin yüzüne nasıl bakacak idi? Ürani bir dilenciye nasıl yüz verecek? Olmaz olmaz. Açlıktan ölmek daha hayırlı. Supi'nin son ümidi yine Ürani'deydi. Şu yoksulluk ve sefalet durumuna acıyacak bir insan varsa o da Ürani'ydi. Ne yapıp Ürani'yi kendisine acındırmak gerekliydi. İçindekilerini Ürani'ye yazarak bildirmeye karar verdi. Birkaç mektup yazıp yırttıktan sonra şu mektubu beğendi. Benim canımdan çok sevdiğim. Bendeniz sizin en aşağılık bir kulunuzum ve sizi canı gönülden seviyorum. Acınmanıza muhtaç kaldım. Sevdiğim artık bu kadar eziyet yetişir. Ve beni bu kadar huzurunuzdan uzaklaştırmayın. Pek güzel bilinen inceliğinizdendir ki bendeniz saygın kişiliğiniz hakkında hiçbir kötülüğüm olmamıştır. Allah aşkına, Hristos aşkına bana acıyınız ve lütfediniz. Animallah, yüreğime bir hançer sapladınız. Merhamet ediniz. Bendeniz gecemi gündüzümü sizin yolunuza feda etmiştim. Ve gözümde sizden başka asla hiçbir kimse hüda alim yok. Ta bu kadar kötü davranacak derecede size ne kemlik ettim. Üraniciğim, işte kapının eşiğine başımı koydum. Beni ezip geç. Ancak Allah aşkına artık yüzüme bir kerecik olsun gülünüz ve beni kovmayınız. Ben sessiz yaşayamayacağım. İnan olsun verem olacağım. Öleceğim. Sonra benim vebalimi çekersiniz ve bendenizi çok ararsınız. Ah, o güzel günlerimizi düşündükçe inan olsun çıldıracağım. Ah ne idi o sürdüğümüz ömürler. Şimdi ise han köşelerinde sürünüyorum. Gece gündüz ayrılığınızın özleminden ciğerim yanıyor ve durmayıp ağlıyorum. Artık yetişir. Merhamet. Sürekli güzel gözlerinizden öperim ve merhamet ediniz. Sadık köleniz Supi. Mektubu birkaç kere okudu. Pek beğenmekteydi. Mutlaka bu dokunan çığlıklar Ürani'nin taş yüreğini yumuşatacak idi. Sanki sevginin ortaya çıkmasından emin idi. Mektubu sokakta rast geldiği kopillerden birinin eline verdi. Kendisi de arkasından giderek köşe başında evi gösterdi. Çocuk çıngırağı hızlı hızlı çekti. Kapı açılıp hizmetçi göründü. Mektubu aldı. Çocuk herife bir şeyler söyledi. Hizmetçi kapıyı aralık bırakıp gözden kayboldu. Çocuk sabırsızlık halinde beklemekte, Supi'nin yüreği çarpmaktaydı. Çıkacak yanında şiddetli özlem içinde beklemekteydi. Kendisini bir hafakan tutmuş, içi şekeri fazla bir tatlı yemiş gibi bayım bayım bayılmaya başlamış idi. Köşeye dayanmış, dizlerinin bağı çözülmeye hazırlanmış idi. Şu işkence içinde dakikalar geçmekte, beklenen yanıt gecikmekteydi. Aradan şüphesiz bir 6-7 dakika kadar zaman geçmiş idi. Supi bu uzanışı mektubuna yanıt yazılmakta olmasına vermekteydi. Ah ne yanıt çıkacak, ne yanıt çıkacak hele. Hizmetçi tekrar göründü. Çocuğa bir şeyler söylendi. Çocuk ayrılıp bu tarafa gelmeye başladı. Supi yerinde duramıyor idi. O da çocuğa can attı. Ne demiş, ne demiş? Ne diyecek? Mektup Osmanlıca yazılmış. Oysa ki o Osmanlıca okumaz imiş. Supi'nin şimdi aklı başına geldi. Burasını bir türlü akıl edememiş idi. Öyle ya, Ürani Türkçe yazıyı nasıl okusun? Acele koştu. Ancak nereye? Tanıdıklarından birçok Rum var idi. Ancak böyle bir aşk mektubunu ve özellikle alçaklığını elleri nasıl ortaya dökecekti? Mektuptan da kesin ümitleri mecbur idi. Supi şu büyük adamlara yakışır kıyafetle serseri gibi gezmekten utanmaktaydı. Onları
ve özellikle artık işine yaramayan bakfon saatini satmaya karar verdi. Eski püskü bir kat elbise aldı. Eline de fazla olarak 3 mecidiye geçti. Artık Supi'nin bundan sonra yaşayışı tam serseri yani tam yersiz yursuzlara yarışır durum almıştı. Firuz Ağa tulumbacı kahvelerine dadanmış, 15-20 gün içinde tulumbacılarla hal-ü hamur olmuş idi. Arkadaşlarının sıkıştırmaları üzerine sandıka, omuzdaş yazılmaya karar verdi. Reis İnci Hasan'a başvurdu. Arnavuthan'ındaki yatağı orada birisine satmış, yani yataksız kalmış olduğu için kefaretsiz omuzdaş olamayacak idi. Arkadaşlardan 3 kişi çapkınlık etmeyeceğini, uygunsuz durumlarda bulunmayacağını kefil olarak hele Supi'yi koğuşa kabul ettirdiler. Supi'ye bir kat yeni tulumbacı elbisesi verdiler. Gündüzleri kahvede hizmet ederek para kazanmaya başladı. Zaten kahve parası sandık parasından çıkacak idi. Hasta olursa veya eskaza kodesi girerse sandık parasından beslenip bütün tütün içeceği de bir avuntuydu. Reis Supi'yi artçı atamış idi. Ancak daha ilk denemede Supi bu görevin üstesinden gelemeyeceğini kestirdi. Öncülük denemesi de başarısızlık gösterdi. İnce Hasan içinden kızmaktaydı. Supi cılızlığı, çelimsizliği nedeniyle ne hortumcu olabilecekti ne borucu. İster istemez kökenci durusunu artçılığa alıp Supi'yi kökenci yaptı. Supi'nin görevi iyileşmiş idiyse de tehlikesi artmış idi. Çünkü borucu ile birlikte damlara çıkmak, ateşi herkesten yakın bulunmak zorundaydı. Bir gece koğuş ahalisi bir idare kandilinin hafif aydınlığı içinde horul horul uyumaktalar iken köşklü narayı atarak uyandırdı. Tatavla'da Kurtuluş'ta yangın olduğunu haber verdi. Supi gözlerini ovuşturarak kalktı. Başı beyni kazan gibiydi. Omuzdaşlar giyinmekte, öteye beriyi seyretmekteydi. Supi çaresiz giyinmek zorunda kaldı. Tam dizliğini çekmekteyken ikinci reis Supi'ye dedi ki haydi bakalım kökenci fırla bakalım. Reisi haber ver de sandık kaldıralım. Supi homurdanarak yemenlerini çekip fırladı. Hava çok soğuk, rüzgar şiddetli, sokaklar karanlık idi. Uyku sersemliği ile reis evini güç bela buldu. Reise bir oğlu olduğunu haber verip döndü. Sandık koğuşun önünde hazırlanmış, hortumcu yola çıkmış, fenerci fenerini yakmış, takımlar toplanmış, Nızır hayvan gitmiş idi. Supi de köken ipini omuzladı. İnci Hasan geldi. Hazır ol Zeybek, Zeybek takımı, Alesta diye bağırdı. Reis arkasından yakın gel emrini verdi. Takım kollara yanaştı. A Zeybek kumandasında öncülerle artçılar bir elde sandığı omuzladılar. Fenerci öne düştü. Supi omuzdaşlar arasında gitmekteydi. Sandık koyun ayağı gitmekte, şuradan buradan misafirler gelmekteydi. Fenerci yalama var diye haykırdı. Takım dikkatli yürümeye başladı. Buzahane yokuşunu bu gidişte çıktılar. Supi hem koşuyor hem Ürani'yi düşünüyor idi. Boğaz içindeki Beyoğlu'ndaki yaşayışı ile şu tulumbacılık ömrünü karşılaştırmaktaydı. Kıyafetinden utanmakta, eski anılara hayıflanmaktaydı. Taksim Meydanı'nda takım değiştirildi. Geriden Beyoğlu Caddesi'nden bir sandık söktü. Herkesi bir çarpıntı aldı. Reis takım açtırdı. Sanki kuş gibi uçmaktaydı. Neferlerden Bıçkın Salih, Yaman gider Beyoğlu Pevruz Ağalı diye nara attı. İş kızışmış, arkadaki sandık izlemeye başlamış idi. Supi bu gidişe hiç alışkın değildi. Bacakları kuvvetten düşmekte, nefesi nefesine yetişememekte, geri geri kalmaktaydı. Oysaki arkadaki sandık ateş gibi gelmekteydi. Heyecanı artmış, tehlike yaklaşmış idi. Koca Firuza sandığının gebe kalması düşüncesi hepsini titretmekteydi. Supi'nin artık gücü kuvveti kesilmiş idi. Ancak arkadaki sandık gelip çatmak üzereydi. Şimdiki misafir takımı reisi kızdırmakta idiyse de şu durumda takım değiştirmek tehlikeliydi. Reis kırbacı havada şaklatarak küfretmekte, herkes kavgaya hazırlanmaktaydı. Bıçkın Salih Supi'ye dedi ki, tetik davran omuzdaş, sandığa dikkat et. Bu hızla Meşatlak'ın önüne kadar gelmişleriydi. Arkadan gelen sandık kaybolmuştu. Bu durum Firuza sandığı için daha büyük tehlike demek idi. Çünkü kaybolan sandık arka sokağa sapmış idi ki ileride önüne çıkması mümkün idi. Bu durum ise sandık için bir onur kırıcı olup kesinlikle bir kavga gerekliydi. İnci Hasan biraz nefes alarak takım değiştirdi. Keçi külaha takım açtırdı. Supi sanki yığılıp kalacağını sanıyordu. Oysa sandığı bırakmak da mümkün değildi. Pangaltı'ya geldikleri halde bile arkadaki sandık görünmemiş idi. Artık tehlike geçmiş, sandık koyun ayağına yatmış idi. Supi nefes almaya başladı. Yangın yeri dar bir sokak içinde ahşap bir ev idi.
Ateş alt kattan çıkmış, tavana kadar sarmış idi. Yan taraftaki evin saçağı ufaktan tutuşmuş idi. Sokak hınca hınç dolmuş, ortalık çığlık ve bağırışma içinde kalmış, tatavla sandığı işe başlamış idi. Bir taraftan sakalar su taşımakta, bir taraftan şuraya buraya eşya taşınmaktaydı. Sandık indi, hortum takıldı. Borucu bir ev aşırı bir dama çıktı. Supi köken ipini açıp bir ucunu kökene bağladı. İpi kangalladıktan sonra fırlatıp yukarı borucuya attı. Kendisi de derhal dama çıktı. İkisi birlikte ipi tutup hortumun ucunu yukarı aldılar. Supi kökenden hortum tutmaya çalıştığı sırada borucu Ali boruyu iki eliyle kavramış, sağ elinin baş parmağı ile borunun ağzını tıkayarak su beklemekteydi. Aşağıda ise sandık ağız ağıza dolmuş, işlemeye başlamış idi. Ali suyun basıncını hissedip de parmağını çekince hışım ve şiddetle çatlaya çatlaya parmak kalınlığında bir su fışkırmaya başladı. Bu su alevin içine girince hemen buharlaşmakta ve ateş üzerine hiçbir etki göstermemekteydi. Supi bu manzarayı ömründe görmüş değildi. 5-6 arşın yakınında şiddetli bir ateş yalım yalım alev saçarak kıvrıla büküle havalanmakta, ucunda kalın kara bir duman sütunu ateş yalını olmaktaydı. Hava insanı bunaltacak derecede kızmış, borucu ile Supi buram buram ter dökmeye başlamış idi. Alev bunlara vurmaktaydı. Rüzgar biraz yatışmış, her taraftan tulumbalar üşüşmüş olmakla yangının söndürülebileceği umuluyor idi. Civar damlardan hep yangın alevlerine doğru 5-10 boru sıkılmaktaydı. Supi gözünü alevden ayırmıyor idi. Dumanlar içinde milyonlarca kıvılcımlar uçuşmakta, üzerlerine kıvılcım yağmaktaydı. Alev yeniden yeniye bazı tahtalara geçtikçe önce kıvılcım durumunda ortaya çıkan ateş büyüye büyüye alevlenmekte, bu biçimde yangın azıp çok genişlemekteydi. Ali en çok bu noktalara dikkat etmekteydi. Nerede yeni bir ateş görse boruyu oraya çevirmekteydi. Supi sıcaktan bunalacak duruma gelmişti. Yüzü gözü cayır cayır yanmaktaydı. Arada sırada hortumun dikiş deliklerinden fışkıran su ile yüzünü gözünü ıslatmaktaydı. Ateş gittikçe ilerlemekte, bu tarafa doğru yürümekteydi. Aşağıdan İnci Hasan avaz avaz bağırıp aşağı çağırmaktaydı. Karşı taraftaki büyüyecek evin sahibi Firuza sandığını evine istemekteydi. İnci Hasan buradan 5-10 mecidye ümit etmekteydi. Eli boruyu sökmüş, Supi ipi kökünü bağladıktan sonra sala sala hortum aşağıya bırakmaya başlamış idi. Borucu damdan inmiş, Supi yalnız başına kalmış idi. Hortum aşağı inmiş ve artık Supi de serbest kalmış idi. Hiç kimse farkına varmadığı halde bu evin arka tarafındaki saçak bir hayli zaman önce ateş almış idi. Supi damın bacasına seyirtti. Ancak ateş tavanı sarmış olmakla alev içinden geçmek zorundaydı. Supi tavan arasında duman içinde kalmış, sağını solunu şaşırmış idi. Oraya buraya saldırmakta idiyse de bir türlü yolu bulup da çıkamıyor idi. Çığlığında hiç yararı yok idi. Çünkü aşağıda hüküm süren kargaşalık, gürültü, patırtı arasında çığlıkların işitilemeyeceği açık idi. Supi hala çabalayıp durmaktaydı. Ancak teneffüsü de güçleşmiş, başı dönmeye başlamış idi. İnci Hasan, Supi'nin gecikmesinden şüphelenmiş idi. Neferlerinden 2 tanesini çatı arasına çıkardı. Bunlar da göz gözü görmeyecek derecede yoğun bir duman içinde kaldılar. Supi, Supi seslerine çok soğuk bir sesle aman yetişin boğuluyorum yanıtını aldılar. Durumu ve yeri pek tehlikeliydi. Bir taraftan da alev sarmaktaydı. Supi artık yaşamından ümit kesmiş idi. Şu umutsuzluk ve tehlike durumu içinde bile Ürani'yi düşünmekteydi. Sevdiğinden şu acı şekilde ebediyen yoksun olacak idi. Gözünün önüne Ürani'nin hayali gelmiş, kendisine acıyan gözlerle bakmaktaydı. Ancak çaresiz kızı da bir alev sarmaktaydı. Uzun, kara saçların uçları tutuşmuştu bile. Supi kendi durumunu unutup sevdiğini kurtarmaya can atmış idi. Ancak heyhat, her taraf alev, her taraf ateş. Ürani yanıp kül olmuş, dünyaya çok korkunç bir ateş sarmış idi. Supi kendini kaybetmiş, bayılmış idi.